C'est donc ici? Oui. Ordinaire, banal, pour ne pas dire médiocre. Des loges comme celle-ci, mais j'en ai connu des milliers. Compte tenu des circonstances que je qualifierais d'exceptionnelles, j'avais imaginé quelque chose de plus... Non? Les circonstances n'ont rien d'exceptionnel. On ne meurt pas tous les jours. Oui, mais on meurt tous un jour. Comment suis-je arrivée ici? J'étais chez moi, je me suis endormie et peut-être suis-je en train de rêver. Si je me passe, ça va donner quoi? Oh, un incendie de banlieue, voiture en banlieue, et peut-être deux si vous continuez. On peut savoir qui vous êtes? Vous avez un sens de l'humour pour le moins particulier, que ce soit moi qui ne me reconnaisse pas. Le visage a vieilli, le corps s'est affaissé, le regard s'est usé, mais que ce soit vous qui... Je voulais dire qui vous êtes en réalité. Bon, pourquoi voulez-vous que je sois quelqu'un en réalité? Oh, jamais je n'aurais dit cela. Là, j'ai du mal à comprendre. Mais alors, à cet âge-là... Oh, il n'est pas dit qu'à cet âge-là, vous étiez moins apte à comprendre qu'à ce jour. Ce qui sous-entend deux hypothèses. Soit tu es plus intelligente que je ne le pensais, ce dont je doute, soit j'ai régressé. Cabotine. Les vieilles gens ont ceci de remarquable qu'elles ne voient dans la vieillesse qu'un costume. Il s'use, il vieillit, il se rétrécit, il fane, mais en cela il reste un costume. On en oublie ce qu'il cache. Je vois. Or donc j'ai régressé. Je ne me suis pas vue vieillir du dedans. J'ai fait de l'avarabe dans les sillages de mes rides, pestant de temps à autre contre la friabilité de mes pores, en faisant bien attention de ne pas... Oh, laisse-moi terminer. De ne pas jouer les spéléologues. Le dedans vaut le dehors, tout aussi obscène, tout aussi poussière. Mais je n'en savais rien. Dieu s'en est allé, Alzheimer est arrivé. Et je n'ai pas vu la pancarte, changement de propriétaire. Tu te rends compte? J'en suis arrivée à ne plus me reconnaître. Mais pourquoi ne pas en revenir à votre première hypothèse? Peut-être vous êtes-vous trompé, peut-être vous êtes-vous sous-estimé, je ne suis pas aussi bête que vous le pensiez. Peut-être. Peut-être ai-je des excuses à faire valoir. Non, vous n'avez aucune excuse. Moi, oui, je suis jeune. Je valise à tort et à travers, je ne connais rien à la vie, je débute. Mais vous, à votre âge, vous avez dû prendre le temps d'y réfléchir, de vous poser. Et si vous ne vous l'avez point fait, vous ne pouvez vous en prendre qu'à vous-même. Oh, je vois. Je suis une vieille conne, et qui plus est inexcusable. Non. Vous êtes une vieille femme, au visage fardé qui pèse de trop. La tête penche et vous empêche de regarder en avant. Tu me fatigues. Jamais j'aurais dû te faire venir. Je peux encore changer? Mais réfléchissez. Qui d'autre que moi n'aurait pu venir? Vous n'avez toujours aimé que vous. Mais j'étais jolie. J'avais de jolis seins. Les hommes aimaient mes seins. Et côté cul, c'était pas mal non plus. Un type m'a dit un jour, tes fesses, c'est du Saint-Nectaire. Sur le moment, j'ai cru à une plaisanterie rivoise. Oh, mais pas du tout. Il était sincère. Vois-tu, petit?
Ton cul, c'est du Saint-Nectaire. Et ma tête du fromage blanc. Bon, nous pouvons continuer à disserter anatomie ainsi, mais le temps presse. Oh, ta gueule! Mais tu m'emmerdes! J'aurais dû faire venir maman, c'est une vieille conne, mais elle, au moins, elle aurait su se taire. Et pourquoi pas papa? Tu te souviens, j'avais à peine 5 ans. Nous nous promenions sur le bord de la Garonne. Et puis j'ai vu une grenouille. Oh, papa, regarde la grenouille. Et papa de faire la grenouille. Oh, je suis une grosse grenouille. La grenouille faisait hop, et papa faisait hop. Oh, j'étais émerveillée. C'était la première fois que je voyais papa aussi rieur, aussi pris de sautier. En réalité, il était complètement bourré, comme d'habitude. Mais là, il faisait la grenouille. Habituellement, dégueulé sur la moquette où il tapait maman. Ah, ça pour être bourré, il était complètement bourré. La grenouille a sauté dans l'eau et papa l'a suivi. Hop, plouf, qui a valu. Au secours, je ne sais pas nager. Et maman, aussi bourrée que lui, a continué son chemin comme si de rien n'était. Oh, alors moi, j'ai essayé de me saisir d'un boudoir, d'une bouée, et je n'ai trouvé qu'une canette de Coca-Cola. Oh, tu t'en souviens? Il y croyait à la canette. Il a dû penser, sauvé, je suis sauvé par la canette de Coca-Cola. Et bien évidemment, quelques instants plus tard, il a coulé. 2 à 3 jours plus tard, lorsqu'on l'a repêché, il tenait toujours à la main cette canette de Coca-Cola, ce qui a surpris pas mal de monde. Qu'un ivrogne puisse se noyer en tenant à la main une canette de Coca-Cola paraissait pour le moins surprenant. Certains y ont vu un signe divin, d'autres une rédemption. Et tu n'as que 5 minutes, et tu ne peux compter que sur toi. Très drôle. Vous entendez? Carmen! Oh, j'ai joué Carmen en 1900 et des poussières. Un succès considérable. Le public debout. Des fleurs comme s'il en pleuvait. Ça, c'est moi, Carmen, mais étant beaucoup plus jeune. 20 ans et quelques poussières. Dieu que j'étais jolie. Jolie, mais délurée. Délurée, mais travailleuse. Je travaillais en usine, comme cigarière. Celui-là, c'est Don José, un flic. Un jour, je me chamaille avec une ouvrière. Il intervient et veut me jeter en prison. Mais moi, le Don José, je me l'enrobe de tendresse. Et le Don José est devenu ma chose, mon pantin, ma marionnette. Et pourtant, l'homme est fiancé. Une blonde. Oh, le genre qu'il faut. Des lolos couleur yaourt et une culotte en acier blindé. Mais ça n'a pas de goût, les blondes. Et le Don José, il ne veut que moi. Mais moi, le Don José, car j'en aime un autre. Escamillo. Un toréador. Ah, ce fut un amour fou, brûlant, torride. Mais, comme dans toute histoire d'amour, il y a un mais. Mais, disais-je, Don José refuse. Mais un Don José usé, fatigué, rejeté, détruit, sale, mais toujours aussi amoureux de moi. Il veut que je le suive, mais moi je ne veux pas. Alors il se fâche, il prend un couteau et il me tue. Oh, je ne veux pas mourir. Je ne veux pas mourir. Oh, je ne veux pas mourir, je ne veux pas mourir. Je meurs, madame. Je ne veux pas mourir. Moi aussi, je me meurs. Oh, Moi aussi, j'ai peur. Pas mourir. Je t'en prie, ne rate pas ta sortie.